Ie, mae Rhiannon mynd i ddarllen y gerdd Cwm Allt Cafan. Fi'n credu bod rai o chi ferched moyn yn want canu fe. Ond gewch chi wneud hynny. Os chi'n barod. Cwm Allt Cafan. Fuoch chi yng Nghwm Allt Cafan, lle mae'r haf yn oedi'n hir, lle mae'r sane gwcw glasaf? Naddo, naddo wir. Welsoch chi mo afon Teifi'n llifo'n araf drwy y cwm? Welsoch chi mo flodau'r eithin ar y llethrau'n garped trwm? A fi min y Swistir? Naddo, na, nac yn yr Eidal chwaith. Ond mi fûm yng Nghwm Alltcafan ym Mehefin lawer gwaith. Gweled llynnoedd mwyn Cilarni yn Iwerddon? Naddo fi. Tra bu rhai yn crwydro'r gwledydd, aros gartref a wnes i. Ewch i'r Swistir ac i'r Eidal, neu Iwerddon ar eich tro. Ewch i'r Alban, fe gewch yno olygfeydd godidog sbo. Ond i mi, rhowch gwm all Cafan, pan fo'r haf yn glasu'r byd. Yno mae'r olygfa orau. A chewch gadw'r lleill i gyd. Welsoch chi mo gwm Alltcafan, lle mae'r coed a'r afon ddofn? Ewch, da chi, i gwm Alltcafan, pidwch oedi'n hwy, rhag Rhag ofn. Mae'n, mae'n, um, er mae, er mae cerdd i blant, mae'n gweud, mae'n, mae'n ffinio rhwng un plant ac oedolion, achos mae oedolion hyd yn oed yn... Oedd beth oedd rhywun wedi gweud, mae wedi sgwennu ambell i gerdd gallai plentyn pedair neu 24 i werthfawrogi. Ond dyna'i gampwaith hefyd.